Hey, get it, Tabari Maswa. Kika Huena, my baby, Joy. I love you. Forget my daughter. What, my daughter? Hi, my daughter. Ndiniphathele indaba ezimnandi kakhulu. Wezokuba singenza i-part-time jobs ngexesha lethu le-spare time. Yabona kukho umhlobo wam omkhulu kakhulu othe kum angasizamela sifumane i-part-time jobs nge-weekends. Ay, Chawi. Hare hloke di-part-time jobs. La sebetsa. Ibile ke na le busy ka ho fetisisa mona. We mofumana. Wena ubusiness anile wena. Tiki, papala fafi. Papala di pere. Ho kwa mone he, ke papala fafi. Ibile ke na he trana Ramon hostel. Ho kwa mone he, ke baka skolo sa Mmila. Music school. Mafukeni uyazi wena unesikhathi sekudlala. Uyazi ukuthi wena uzitshela ngekugembula manje. Awuyazi ukuthi umsebenzi wempela wasebenza. Kufanele wasebenza wajuluka na phansi. Wajuluka na phansi. Yabona kukho umhlobo wam omkhulu kakhulu othe kum angasizamela sifumane Chawi. Hare hloke di-part-time jobs. La sebetsa. Ibile ke na le Ngiyabona manene kufuneka thina zi-insides sizizame ngokwethu kuba abaphetheyo namhlanje abanakusenzela nto tu. Chawe. Kodwa sidinga lamagama amakhulu angaka. Phela speak impela thina. Bawumkhize kaloku abantu ababese exile i-exiles ukujoko zizo namhlanje eziphathelwe apha abaphetheyo sekuthetha zona ke kwi-high towers of society. Jwale Chawi. Ibe rona re ka etsa jwang hore re be di-exile. Kapa mohlomong hona le sekolo sa teng. No, hayi mfowethu. As far as I am concerned, funeka sihambe siye kwelinye ilizwe njengase eMalawi. Ya, sifike sihlale pha okwethutyana. Yabona ke xa sibuya, sizi exiles. Wonke umuntu siphathela ufuna uthetha naye. Wesha. Usho ukuthi ushilwane lo njengoba evela khona le kwela seMalawi naye uyiyo inzali la. Hayi makubani. I-alien le, i-alien. Yiyo lento ingena kwa South Africa. Wena ayilini. Hayi, uyabona Chawe lo akayazi lutho. Uyabona mina kudala kuti nifikire lapha kuleli goli. Rise lishifane lili ngaka. Uyatora kani nigudla niyapansi naphezulu nepakathi mapepeni bayangiyazi mina. Uyabona wena Magubane uyandazi nawe iphepha ndilifunda ndiliqale ngapha nasemva ndiyophumela phambili. Yiyo ke lento ndizazi indaba ezisematheni ndiqhaqeze phambili mfundi nkuni nonke. Hayi suka wena liphepha niyazi ukuthi walifunda upside down man sonke isikhathi. Suka leleke shilwane Madoda. Wena sibali. Kudala unetha izimvula. Futhi unawo lejazi ke wena. Ha, namanje muzimba wami usesemanzi impela. Nami. Achinga nato. Yazi ntanga but abelungu talk of the Napoleon, he is sure to come. Yazi lonto, yazi jawo. Kwawo ndiyayithanda kakhulu bashana bami. Yazi nifumana imisebenzi nonke one by one. Enjani? Oqala ke umsebenzi. Kule misebenzi ke umsebenzi ngamunye unika 200 rand. Ngemini. Oqala iwaiter. Akhefi. Wesibini kuba ngogada. Yaflethi. Owesithathu kusebenza ebutsha. Sebenza ebutsha pha. Owesine uthengisa impahla. Biza abantu bathengisa impahla evenkileni yabahla. Kanti ngokugqibela ke ngona mnandi kuba iqueue marshal erenkini yeteksi. Kids na kids. Ufuna ukuwena.
Hayi, engikuthanda kakhulu. Okube ngitshingela bonogada. Ngibatshengisa labelungu. Fana nawe. Mofokeng. Nahe ndate ngondo. Olo mse batho. Ba kene ka lebekeleng ba go reka. Ke tsenke se ke ditsa. Utake nje umba. Eyami intanga yona. Ntanga khethe kakuhle umfukeni. Mna ke ntanga ndingaba yi-Q Marshal. Q Marshal. Ndiyabathanda abantu. Chirwani. Yebo. Yeah. Oskof mina ke anithi uyazi nisebenza hotel. Manje nizothatha lo wobuwaiter nje. Ngena lo Chirwani. Oskof. Wami umhlobo. Kuphi kofi. Masize kwendanga. Masize. Hey, Ntonde, uyazi bese ngishaya uvalo ngithi la madoda azothatha lo wami ngikuthanda kakhulu. Mina ngifuna wasebhusha. Good. Ngezwana nokusika inyama. Londo. Imana madoda le. Imana. Bashana. Ngale ba. Komso. Sebana. Gomso ngondo. Umhlobo. Hayi wena manje. Awuvimba nje kwenze njani? Yini ngathi wena umuntu okulandelana nami? Yendoda, ngicanga ukuthi wena ongisele ngemuva. La ngiyakhona ukhona, manje angapho ukhona. Yiko sishayisana kanjena. Uyazi wena madwala ebhavundini. Wenza lokhu ukuthi ubhude otshwaleni umthetho wakho. Futhi uhambe lapha kunqonde. Ngiyeza ukuthona amatoho. Hambe uzama umsebenzi. Lalela la. Waphinda uthi ngibhukudo otshwaleni. Uyezwa? Futhi mina ngifunelwa umantshingelana umsebenzi. Hey. Ungaphini ubiza ngalelo gama. Umatshengelani? Ungatshengelani mina? Hey, lalela la. Uyasebenza kodwa ufundile. Ukuthi mantshingelana kusho ukuthi march on the line. Hey, anginendaba. Kodwa ngiyena uMachandalani. Ayikho inhlamba lapha. Hey, hayi Machandalani wena stupid. Awuswala. Machondela. Hey!